sinongeye kubaha ikaze mwese nshuti bakunzi ba Ibendera TV mudukurikiye aho muherereye. Reka nizere ko mukomeje kugira wa mbere mwiza bari muri gahunda zitandukanye, tubifurije kugira gahunda nziza. Abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo ma 23 barashinja leta ya Kinshasa gukwirakwiza ibinyoma no kwitirira abandi ibyaka. Ihuriro Alliance Fleuve Congo ma 23 mu itangazo bamaze gushyira hanze bamaze kwamagana leta ya Kinshasa. Mu itangazo bavuga yuko ubuyobozi bwa Kinshasa buri kugerageza kwigira nk'ubutazi ibiri kuba bukitirira abandi ibyaha bukekwaho n'ingabo zabwo nabo bafatanyije. Ivuga ko hari ibikorwa bikomeye birimo kuba. Alliance Fleuve Congo ma 23 ivuga ko harimo kuba ibikorwa byo kurasa mu buryo budatoranije abaturage benshi, bakaba barimo gukoresha drone z'intambara zirasa zidatoranyije, bakaba kandi ngo harimo kwibasirwa abo muri Alliance Fleuve Congo ma 23. Uyu umutwe uvuga ko ibyo ari ibikorwa bikomeye byerekana kutubahiriza uburenganzira bwa muntu n'amasezerano byo ku ruhande rwa leta ya Congo. Alliance Fleuve Congo ma 23 kandi irashinja leta ya Kinshasa gushyira mu bikorwa igisa na blocage idasanzwe ku gace ka Minembwe no kugaba ibitero ku baturage bo mu duce ivuga ko twabuhowe na Alliance Fleuve Congo ma 23. Aha bavuga ko hakoreshwa intwaro ziremereye na drone bigateza urupfu n'isenyuka y'amazu y'abaturage, ihunga y'abaturage benshi, ubuzima bubi ku bahungiye akandi. Alliance Fleuve Congo ma 23 ikabivuga ko ibi bitazakomeza kwihanganirwa. Turakubita tubangura twihuta nta gutinda nta kunyura impande n'impande. Niyo mpamvu gusaba ngo niba wamaze kugera hano nawe like yawe witerekeho neza cyane wihuse. Hanyuma kandi nawe mushya ugeze hano ku Ibendera TV ari ubwa mbere, nawe subscribe yawe witerekeho byihuse cyane, nanjye nkugezeho amakuru rero gatanu kuri ikagenzi ikako. Reka rero twihuse tunyarukire muri Kivu y'Amajyepfo. Gisirikare cya leta ya Congo FARDC n'ingabo z'u Burundi bakubiswe inshuro bikomeye na twirwaneho ni mu mirwano yongeye kubura hangaha mu gitondo cyo kuri wa mbere tariki 6 Mata muri uyu mwaka turimo 2026. Amakuru aturuka mu misozi miremire y'umurenge mu bice bya Minembwe yemeza ko habaye imirwano y'umuvuduko mwinshi hagati y'ingabo za FARDC n'abafatanyabikorwa bazo na twirwaneho mu gace ka Gakenke. Nubwo iyi mirwano yamaze iminota itari myinshi, yasize ingaruka zikomeye ku ruhande rwa FARDC n'abambari bayo. Abaturage bo muri aka gace baravuga ko intambara yabaye hagati ya twirwano na FARDC, ingabo z'u Burundi nazo ziri kumwe n'abarwanyi ba Wazalendo bakubiswe inshuro bikomeye cyane, aho n'ubundi twirwaneho ngo bakubise ikabasubiza inyuma ku buryo bukomeye cyane. Bamwe mu bahamya abibyabaye hanga yagize ati habaye igikorwa cya gisirikare gikaze aho twirwaneho bacakiranye bitunguranye n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Congo bagizwe na FARDC, ingabo z'u Burundi n'imitwe ya Wazalendo bakaba bacakiraniye Gakenke. Abenshi muri bo rero ngo bahungiye kure mu mashyamba bigaragaza ubukana bw'iki gitero cyongeye kubura muri iki gitondo. Ibi bibaye mu gihe FARDC n'abambari bayo bari mu bikorwa byo kugaba ibitero mu bice bituwe n'abanyamurenge ku Ndondo mu karere ka Bijombo muri teritwari ya Uvira muri Kivu y'Amajyepfo, aho benshi mu banyamurenge bamaze guhunga berekeza mu bice batekereza ko abashobora kuboneramo umutekano. Imirwano mu Minembwe n'inkengero zaho yaherukaga kubura neza ni muri weekend, ariko bikavuga ko no kuwa kane yari yabaye, ikaba igaragaza ko intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje gukaza umurego, kandi ko ingabo za leta zikomeje guhangana bikomeye na twirwanaho ndetse n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo ma 23. Abaturage batuye hanga rero barahamya ko iyi mirwano y'akanya gato yabereye Gakenke
yashoboye gutanga isomo rikomeye ku ngabo zo ku ruhande rwa leta ya Kongo, ikagaragaza ko twirwaneho ikomeje kugaragaza ingufu no gutera ubwoba abagaba ibitero muri ibi bice. Dukurikiye hano ku Ibendera TV, nyemerera nongere nkubwire ngo turi makuru hano ku Ibendera TV, ni amakuru yitsaka nibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no muri bihugu by'ibiyaga bigari. Namaze kugera hano, ndongera kugusaba ngo unkorere like, uraza kuba ugize neza nubikora. Hanyuma kandi niba ari bwo bwa mbere ugeze hano ku Ibendera TV, ndagusaba unkorere subscribe, nubikora uraza kuba ugize neza cyane. Hanyuma rero nta gutinda, ni munyemerere mbabwire yuko ubu tuvugana ibintu byongeye guhindura intera yo ku rwego rwo hejuru. Ndakubwira yuko Bwana Tshisekedi Chilombo ni perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yamaze gusezeranya yuko agiye kwisubiza vuba na bwangu ibice byose abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 bagenzura cyangwa se bigaruriye. Ibi yabitangaje avuga ko mu gihe cya vuba agiye kwisubiza ibice byose byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ingabo ze zirukanwemo n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23. Bwana Tshisekedi yatanze iri sezerano ku munsi w'ejo ku cyumweru tariki 5 Mata muri uyu mwaka, ubwo yarayoboye ibirori byo kwakira ikipe y'igihugu cye iheruka kubona itike yo kuzakina igikombe cy'isi cyo mu mwaka wa 2026 kizabera mu bihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada na Mexique. Ni ibirori Tshisekedi yahereyemo abakinyi ba Leopard, imodoka nshya ziganjemo zo mu bwoko bwa Land Cruiser, inzu ndetse n'andi mashimwe, nyuma yo gufasha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gusubira mu gikombe cy'isi baherukagamo mu myaka 52 ishize. Tshisekedi mu ijambo rye yavuze ko ashimira ikipe y'igihugu cye, umutoza wayo Sebastien Desambre na kapiteni Chancel Mbemba ku bw'ishema bahesheje igihugu cyabo. Yavuze ko umukino wa mbere w'igikombe cy'isi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izahuriramo na Portugal nta mpamvu yo kugira ubwoba, kuko abakinyi ba Portugal ngo n'abakinyi nkabo ndetse ngo bakaba birirwa bacakiranira mu bibuga by'i Burayi n'ahandi. Ikindi kandi ngo bafite ubushobozi bwo gutsinda uwo ari we wese bahanganye. N'amagambo Bwana Tshisekedi yagejeje kuri aba ngaba. Perezida Tshisekedi rero yasabye aba bakinyi ba Leopard kuzahesha ishema Kongo biciye mu kwitwara neza mu gikombe cy'isi. Uyu mugabo kandi yabwiye aba bakinyi ko ibyishimo batanze byanageze ku batuye ibice byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bimaze igihe bigenzurwa na Alliance Fleuve Congo 23, atanga isezerano ry'uko agomba kubyisubiza vuba na bwangu. Aha yagize ati: rwose mwarakoze kubyo mwakoze kugeza magingo ye, by'umwihariko ku bavandimwe bacu bo mu burasirazuba bw'igihugu. Mwongeye kurema icyizere ku bw'igitike mwabonye amashusho. Birashoboka ko hari ibyishimo muri kiriya gice uyu munsi kiri mu maboko y'umwanzi, ariko tuzakisubiza vuba cyane tubikesha uwo umwete, iryo shyaka n'izo mbaraga. Ibi Tshisekedi ateganya kwigarurira ibiriya bice ndetse birimo imijyi ya Bukavu, Goma, Masisi, Sake na Bunagana. Bimaze imyaka imyaka iri hagati y'ine n'umwe
yarafashwe n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23. Icyakora uyu mugabo nubwo yasezeranyije ko agiye kwisubiza ibi bice mu gihe cya vuba, nigeze atanga igihe ntarengwa agomba kuba yamaze kwisubiza ibi bice tayari. Bakunzi ba Ibendera TV rero ni munyemerere dukubita tubangura n'aya makuru, nongere nkwibutse uracyabyuka ndacyagusaba ngo unkorere like niba wamaze kugera hano, niba ari bwo bwa mbere unyemerere unkorere subscribe, uraza kuba ugize neza nubikora. Hanyuma rero nshuti bakunzi ba Ibendera TV mudukurikiye, ni munyemerere duhindure ingingo muri aya makuru twerekeze muri Ituri. Mbabwire yuko muri Ituri ibintu byamaze gukomera nyuma y'igitero cya ADF ahitwa Imambasa, ubu havumbuwe ububiko bugera kuri 3 bw'intwaro. Ni nyuma y'igitero gikomeye cyagabwe n'umutwe wa ADF mu gace ka Mambasa ni mu ntara ya Ituri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ingabo za leta ya Kongo FARDC zikaba zatangaje ko zavumbuye ububiko bwa 3 bw'intwaro bwari bufitwe n'ihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro ya CRP Zaire. Ibi bibaye nyuma yuko iki gitero cyahitanye abantu benshi kikanasiga abaturage mu bwoba bukomeye. Inzego z'umutekano zivuga ko gukomeza kuvumbura ibi bigo bya birindiro cyase ububiko bw'intwaro biri mu byo bikaye nk'ingamba zo guca intege imitwe yitwaje intwaro ikomeje guhungabanya umutekano muri aka karere. Amakuru atangwa n'ubuyobozi bwa gisirikare aravuga ko abarwanyi 14 biri huriro abemeye gushyira intwaro hasi bakiyemeza kureka ibikorwa by'urugomo. Ibi bifatwa nk'intambwe nziza mu rugamba rwo kugarura amahoro n'umutekano muri Ituri. Ingabo za leta ya Kongo FARDC zikomeje ibikorwa byo gushakisha aho indi mitwe ishobora kuba ihishe intwaro ndetse no gukumira ibitero bishya byibasira abaturage. Abasisenguzi mu bya gisirikare baravuga ko kuvumbura ububiko bwa 3 bw'intwaro z'iyi mitwe bigaragaza ko imitwe yitwaje intwaro igifite imiyoboro n'ubushobozi bwo kwitunga no kwitwaza intwaro, nubwo igitutu cya gisirikare gikomeje kuyigiraho ingaruka. Reka unyemerere twerekeze muri Warikare. Twamaze guhindura ingingo, turimo gukubita tubangura muri aya makuru. Twerekeje muri Warikare rero, reka nkubwire yuko ubwicanyi bukomeje gufata indi ntera, w'abantu bagera kuri 4 tayari biciwe ahangaha mu gace ka Utunda. Umutekano ukomeje kuzamba mu gace ka Utunda muri teritwari ya Warikare mu ntara Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho hongeye kwandikwa ubwicanyi bushya bigatuma umubare w'abamaze kwicwa ugera nibura ku bantu 4 mu gihe cy'iminsi igera kuri 7 gusa ya vuba. Amakuru aturuka muri aka gace aravuga ko umurambo w'umusore w'imyaka 20 witwa Abalumisa Bosco wabonetse mu ishyamba ryo mudugudu wa Osokari. Uyu musore akaba akomoka muri Kambaribau y'amajyepfo, ariko uburyo yishwemo kugeza ubu ngo ntiburamenyekana neza. Inzego z'umutekano zatangaje ko hari abantu bakekwa ko ibi bikorwa bamaze gutabwa muri yombi mu rwego rwo gufasha iperereza rikomeje kuri ubu bwicanyi. Iki gikorwa kije kiyongera ku bindi bikorwa byabaye mu minsi ishize bigaragaza ko aka gace ka Utunda karimo kwibasirwa n'urugomo rukabije. Ibintu bikaba bikomeje guteza ubwoba n'impungenge zikomeye mu abaturage. Umwe mu baturage bo muri aka gace yagize ati, turi kubaho mu bwoba bukabije, buri munsi twumva hari uwishwe cyangwa uwashimuswe, nta mutekano rero dufite. Abandi bakavuga yuko ngo gusohoka nijoro byabaye ikibazo gikomeye cyane muri ibi bice, ndetse bamwe ngo abatangiye no guhunga ingo zabo bashaka ubuhungiro ahandi. Abasesenguzi mu bya politiki mpuzamahanga rero bakaba bavuga ko ibi ibyiciro by'ubwicanyi bikomeje kugaragara muri Warikare ari ikimenyetso cy'uko umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ukomeje kuzamba, cyane cyane mu duce turi kumwe mu duce
twegereye ahangaha. Kuba abantu bagera kuri 4 rero bishwe muri iyi minsi biragaragaza ko hari imitwe yitwaje intwaro cyangwa se abagizi ba nabi bakomeje kwidegembya muri ibi bice. Kuba impamvu z'ubu bwicanyi zitaramenyekana neza nabyo biratuma abaturage barushaho kugira ubwoba bwinshi no guhunga bya hato na hato. Ibi bikaba bishobora gutuma rero ubuhunzi bwiyongera, ubukungu bw'abaturage bugahungabana kubera ko n'imirimo yabo ngo irimo kugenda yikomwa mu nkokora biturutse kuri ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje kwiyongera umunsi ku munsi muri ibi bice bimaze imyaka n'imyaka bivugwa yuko birimo kubamo ubwicanyi bukomeye cyane. Shuti bakunzi ba Ibendera TV mudukurikiye kandi mukomeje kubana natwe muri aya makuru, ni munyemerere rero duhindure ingingo twerekeje nanone muri turi ariko mu yindi nkuru. Ubu tuvugana ibintu byamaze guhinduka, ndakubwira yuko aha muri turi ibintu byafashe intera yo ku rwego rwo hejuru. Ndakubwira yuko abantu cyangwa abarwanyi bagera ku 15,000 umutwe wa Force Patriotique et Integrationniste du Congo FPK binjiye mu mutwe udasanzwe w'ingabo za leta ya Congo witwa RAD. Ese ibi byabije kugabanya intambara cyangwa byabije kuyongera? Ahubwo ndaguha akantu ku kandi. Mu ntara turi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo haravugwa inkuru ikomeye ishobora guhindura isura y'umutekano muri aka karere. Abarwanyi bagera ku 15,000 bo mu mutwe wa FPK bemeye kwinjira mu ihuriro ryiswe RAD, ni ukuvuga Reserve Armée de Défense du Congo, mu rwego rwo gushyigikira gahunda igamije kugarura amahoro. Rero abarwanyi akaba ari muri uwo mujyo bemeye kwinjira muri iki gisirikare. Ibije bituruka mu biganiro byahuje impande zitandukanye hagamije gushishikariza imitwe yitwaje intwaro gushyira hasi intwaro no kwinjira mu buzima busanzwe cyangwa mu nzego zemewe n'amategeko. Umutwe wa FPK uri mu mitwe yitwaje intwaro imaze igihe kirekire ikorera muri turi mu karere karangwa n'amakimbirane yashingiye ku butaka, umutungo kamere n'amoko. Iyi ntambara rero imaze imyaka myinshi ihitana ubuzima bw'abantu benshi, irateza ubuhunzi bukabije. Kwinjira muri RAD kw'aba barwanyi bivugwa ko ari imwe mu ngamba zo kubinjiza mu bikorwa byemewe, bityo bakava mu mirwano no mu bikorwa by'urugomo. Umwe mu baturage bo muri aka karere wavuganye n'itangazamakuru yagize ati, niba koko aba barwanyi bashyize intwaro hasi bakava mu mashyamba byaduha icyizere cy'uko tugiye kubona umutekano, ariko twabonye amasezerano menshi ashyirwaho umukono ariko anigera atanga umusaruro. Undi muturage nawe akaba yagize ati, icyo dushaka ni amahoro arambye, si amagambo gusa. Babivane mu magambo rero babishyire mu bikorwa. Abasesenguzi mu bya politike n'umutekano mpuzamahanga bakaba bavuga ko iki cyemezo gishobora kugira ibisobanuro bigera kuri 2. Ku ruhande rumwe gishobora kuba intambwe nziza iganisha ku mahoro niba aba barwanyi bazashyira hasi intwaro koko kandi burundu. Ku rundi ruhande hari impungenge ko ibishobora kuba uburyo bwo kwisuganya bushya, aho imitwe yitwaje intwaro ihindura imiterere ariko igakomeza ibikorwa mu bundi buryo. Bakavuga rero ko bishoboka ko aba bashobora kwinjira muri iki gisirikare bagamije kwisuganya no kureba uburyo abazatorokana ibikoresho bakajya ahubwo gukomeza ibi bikorwa bigujeho intwaro ziremereye. Hari kandi ibibazo bikomeje kwibazwa bishobora kuvuka kuri iki gikorwa, akaba ari umubare munini w'abarwanyi 15,000 ushobora gutuma kubacunga no kubinjiza mu buzima busanzwe bigorana. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV mudukurikiye hano ku Ibendera TV, ni munyemerere twerekeze ku musozo w'aya makuru. Bashimire cyane, mbifurize gukomeza kugubwa neza no kugira ibihe byiza.